كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 773-нчю гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы да Пайхаммар айтды, Аби Гьурайра айта, буса, Аллагь рази болсун: لا يشربن أحد منكم قائما فمن نسي فليستق. Сизден биригиз сувну оьре тургъан кюйде ичмек ичмесин деди. Къара, булай къарасанг, бек гючлю гюнагьгъа гетеген кюйде. فمن نسي, ким унутуп ичип къойса да, فليستق, къусуп чыгъарсын сувну. رواه مسلم. فمن نسي أي ترك, ичмей къойса деген маъна. Унутмай, даже унутмай, биле туруп, оьре туруп ичип къойсанг деген зат. نسي янгыз унутмакъгъа гелмейди. Гьали билесен, оьре туруп сув ичмек яхшы тюгюл экен, ичип къоясан. Биле туруп. Оьзюнг биле туруп ичесен. Шо мурат, олтуруп ичмекни къоюп, оьре туруп ичсе де, فليخرج من جوفه, къурсагъындан чыгъарсын, ما شربه قائما, оьре туруп ичген затны деди. Итог, гьали шу гьадислерден англадыкъ биз. Бола-бола туруп, биз олтуруп ичмек яхшы. Олтуруп ичмекден гери ургъан зат ёкъ чу бир де. Олтургъан кюйде сув ичмегиз деп айтмагъан чы бир де. А оьре тургъан гьалда бар. О саялы олтуруп ичебиз. Бола-бола туруп, эгер узур бола къалса, бир онгайсыз ер болса, шогъар бир де юрегибиз инжинмей, гюнагь бола деп, ичип къоябыз, бисмиллагь. Шу Пайхаммарны суннатына къаршы чыгъаман деп юрекге де тутмай, просто онгайлы, шу оьре тургъан кюйде ичип къояман. Битди. Англашылдымы? Нечик гьадислер, гёремисиз? Гьадислени енгил кюйде охуп, енгил кюйде англап болагъан зат тюгюл. Бири-бирине байлавлу геле туруп, общий башыгъызда бир маъна токъташа ахыры. Неге къусмакъ дегенде, алимлер айта, шо неге къусмакъ? Шо сув, я, агъув ичмеген чи ичине, къурсагъына агъув гетмеген чи ону. Неге къусмакъ дегенде, алимлер чече, Пайхаммарны биле-биле туруп суннатын юрютмеген саялы деп, оьз-оьзюню такъсырлы. Гёремисиз, нечик эдепге Пайхаммар уьйрете. А биз борч намазланы къойсакъ да, бирси затланы къойсакъ да, гьа, къалды дагъы, не этейик деп, бир де шондан авара болмай, тёлеп къоябыз да, тёлеп къоябыз. Тюгюлмю? Шолай оьзюбюз оьзюбюзню Пайхаммар уьйретген суннатланы, Аллагь салгъан борчланы къойгъан заманда, оьзю оьзюбюзню шолай такъсырлама гёрсете. Дагъы гезик шолай затны этмесге. Шо гезик, я, ярай, ярай деп оьтгере турса, шу шайтангъа ёл ачыла, ачыла, ачыла туруп, шу баргъан чакъы ёлубуз юрютеген бузукъ болуп тура. Дюр чю. Машинни бирев ургъан буса, бири крыласын, дюр чю. Шону шо барып онгарса, экинчи гезик тийдирмей, арив сагъ айлана. Шо урунгъан кюйде къойса, экинчи гезик де баргъанда, тийсе тиер бугъай, булай да тийген деп къоя тюгюлмю? Бир примерге айтаман дагъы. Шолай адам оьз-оьзюню бир тарбияламаса, онгармаса, я, уже гьайсыз болуп къала. Машинни таза сакълайгъан адам азы нас болса да тайдыра. Нас болгъанны къоя-къоя турса, я, булай да болгъаны болгъан болар деп, чангъа бата. Байрамны жуварман. Да, байрамны жуварман дей. Сонг да, неге Пайхаммар шо бола-бола туруп бусурманланы гери урду оьре туруп ичмекден, кёбюсю гьалда, масала, неге тюгюл эсе, шо эдепсиз капирлеге, динсиз халкъ бар чы, шолагъа ёкъ чу дагъы, ёлу ёругъу ёкъ бизани. Как хочу, так и делаю, дюр чю. Ёкъ бир зат. Шо гьайванлар йимик яшайгъан капирлеге ошамакъдан бусурман адам, вагь, къара гьали бу нечик арив эдепли, нечик арив юрютеген, оьзюн тутгъан ёлу бар. Къарагъан адам, вагь, къара гьали деп, адам тамаша геле. Шолагъа ошамакъдан айрылмакъ. Неге тюгюл эсе, капирлеге ошамакъ, къаст этип ошамакъ, къаст этип, шолар йимик ашайман деп айлансанг, шолар йимик ичемен деп айлансанг. Масала, къара, рюмкалар дюр чю. Гьалал стакан булан эки адам сув иче буса да, давай гьали урушдурайыкъ гьали, стаканларын урушдуруп, гьа, бисмилла деп сув ичсе, шо этген иши гюнагь бола, гьарам бола шо. Неге? Неге тюгюл эсе, капирлеге ошады. Шу стаканланы бир-бирине уруп ичмек бусурманлардан гелген. Асгьабалар этген. Пайхаммарны, бусурманланы ёлу тюгюл чю. Пайхаммар, масала, гери урмады стаканны стакангъа уруп сув ичмекден. Но гери урду не затдан? Бир капир адамлар бир зат эте буса, шолагъа ошамагъа къаст этип айланса. Сен оьз башынга ойлашмадынг стаканны урмагъа бир-бирине. Ашап-ичип юрюйген, гьарам юрюйгенлеге къарап ойлашдынг. Шо саялы шуну урмакълыгъынг гьарамгъа гире. Шу гюнагьгъа гире. Гери урма да тарыкъ, тавба да этме тарыкъ шу затдан. Бар чы олай юртда масхара. Шо масхара ёкъ. Динде шолай масхара, динни капирлеге ошамакъ булан масхара болмай. Капирлеге ошамакъ булан масхара болмай. Масхараны гюнагьы бир амал болсун. Да. Бармы примерлер дагъы? Капирлеге ошамакъгъа примерлер бармы? Масала. Бу палочкалар бар, ашай чы, японский де, ана. Ону бит бар. Сен Пайхаммарны алда гьадислерде охудукъ чу, эки бармакъ булан ашамакъ оьктемликге геледи. Уьч бармакъ булан ашамакъ Пайхаммарны суннаты. Беш-алты бармакъны къошуп алып ашамакъ, о бир обжора йимик, о да эрши гёрюне деди. Пайхаммар гери урду, эки бармакъ булан ашамакъ деди. Шу палочкалар булан ашайгъан затынг, шу эки бармакъ булан ашайгъан йимик ашайман десенг, конечно, шу гери урмакъгъа гиресен сен. Амма бу тиш де ёкъ, онгайлы зат да ёкъ, бир барып бир таякъ буса да, ашама зат буса деп ашай буса, онда да ёкъ. Амма гьали шу капирлеге ошайман деп айлансанг, шо бир къарасанг да бир оьктемлик йимик гёрюнмейми дагъы, шолай этип, бир культура йимик ашама айлана шо, шолай этип, шолай этип. Гьали тиш де гьали бисмилла деп аша. Оьзюнг. Да. Гьали роллар затлар булан чыгъып къалгъан. Ну, юрегингде эгер ашап къойсанг да шону булан, олар капирлеге ошайман деп тюгюл, просто дагъы онгайлы зат ёкъ. Гьали шуну булан онгайлы деп ашап къоясан. Англадыгъызмы? Ниятынг онгайлы. Уьч палочка тутуп ашап болмажакъсан чы. Дагъы да уьч бармакъ булан ашамакъ суннат. Ашай бусанг да. Ну, бола туруп шолагъа ошамакъ. Бармы дагъы интерес? Гьали битди шу бёлюгюбюз бизин. Бир гьадис бар. Онда биринчисине бар, бу зат дедигиз чи. Типа, уьфюрме ярамай, олай-булай. Айтды. Мен айтмадым, китап айтды. Биз охуйбуз чу. Бирев охуй чу, сувгъа. Ну, тюкюрюп тюгюл я, олай сувгъа. Гёзге тийген масъалалар айрыча. Гьали биз охудукъ чу, сувну ичмекде баракат бола деп, эгер шу сувну эдеби булан иче буса, бары да кюю булан ичип тайдырып, сонг суърул муъмини шифа деп шулай. Чай иче бусанг, шо уьфюрме гёрсетмей, шо ичсе буса шо. Да, чай иче бусанг да, шогъар уьфюрмей токътайсан бираз сувгъа къоюп. О булай бирев сув ичгенде, о дармангъа ичилеген зат, о айрыча исключение бар. А так булай уьфюрмейсен. Ашгъа да обязательно уьфюрме ярамай. Ашгъа да уьфюрмейсен. Экмек аш буса да, шогъар уьфюрмейсен. Англасанмы, бираз сабурлукъ этсенг, аш сувуй. Гьали, недир о? А шу сол къолума ашайым деген, гьали бирлер бек тутуп къоя шуну. Бак, ну, бек тутуп къоя. Шуну гюнагь болмай деп, бар да бираз противоречиялар. Сол къол булан ашамакъ охудукъ чу биз. Эрши гёрюнеген зат биринчилей. Да. Карагьат. Гьарам тюгюл, карагьат. Ява болса тутдугъу да. Да, биз гьали шогъар уьйренмегенбиз. Шу сол къол булан ашайгъан адамны гёрсе, бизин аппетитибиз тайып да гете, бир ичинден бир къарсаламакълыгъынг да геле. Неге? Шону биз уьйренмегенбиз, шону гёрюп. Гьали капирлер сол къол булан ашай. Шолагъа ошайман деп сол къол булан ашасанг, сен гьарамгъа гиресен. Ол оьзюнг уьйренип алгъан, къолунг сакълап болмай ашап къойдунг, шу карагьат бола. Ашны бир къолунда тутуп, бир къолунда тутуп, эки къолунда тутуп, бир-бирине, бир-бирине ашай алар. Шо саялы оьз-оьзюбюзню уьйретме де. Онда айтды чы, къара, къуссун деди. Неге къуссун сувун, ичген сувун деди? Неге? Алгъан. Неге къуссун деди? Ичген сувун неге къуссун деди Пайхаммар? Уьйренчик болуп къалмасын. Тюгюл, янгы айтып тураман. Къайда память? Тюгюл, о янгыз тюгюл, гьа, башын ерине айтды. Гьа? Тюгюл, олар билей, къуйрукълар эди. Лап да главный момент, неге къуссун деди. Мен къурбан, магъа бек авур, ичдим, тойдум. Савлугъум башгъа ярылып гетмеди, бузулмады, нормально. Неге къуссун деди. Агъу да ичмеген деди. Гьа, кимни эсинде къалды, янгы булар сёйлеген? Эдеп шу, таймасын деп шу. Тюгюл. Пайхаммарны суннатын юрютмей къойгъан саялы оьзю оьзюню такъсирлесин деди. Бу алимлер китапда шолай айтды. زجرا لنفسه عن مخالفة السنة деди. Гёрдюнгмю? Оьтмедигиз биринчи зат. Ёкъ подарка. Ва аслу мурат къусмакълыгъыны себеби Пайхаммарны суннатын юрютмеген саялы напсын тарбиялады. Мен как раз нече тюрлю пример гелтирди. Англамай адам эди, айтса да пайда ёкъ дей чи. Машинни крыласы тийсе де дей тюгюлмю? Къоюп къойсанг, шо адам шо напсы уьйренип къала. Гьа, ярай деп. Шо напсынг суннатлагъа уьйрет деди. Масала, туалетге гиресен сол аягъынг булан. Ашап къойдунг сол аягъынг булан. Туалетге къайсы аягъынг булан гирме герек? Сол аякъ. Гьа? Сол. Онг аякъ булан. Сол аякъ булан гирме. Допустим, гирип алдынг туалетге онг аякъ булан. Шо оьз-оьзюнгню, я, бир гирдинг, эки гирдинг, яман уьйренип бараман мен. Гьайсыз болуп бараман деп, гьар дагъы-дагъы гьар туалетге гирсем онг аякъ булан, олар 200 манат садагъа этежекмен. Дагъы гиреген де о. Туалет платный болду магъа. Токъта гьали ойлашып, сол аякъ булан гирежексен. Шолай тарбияламакъ. Къусмакъны маънасы бек уллу маъна бу гьадис аят. Нече гирдинг, ойлашып юрюсен. Я, бу гьадисни бек уллу маъна. Оьзюнг айт, къара. Гьали шу ичип, оьле туруп сув ичгенде сен, бирибиз де этмегенбиз. Мен де этмегенмен, бирибиз де этмегенбиз. Шу гьадисни эшитгенбиз. Бир сама этип къара. Шу дагъы гези сув ичеген заманда, ой, гьали къусма сюймеймен, муну къайтарап деп. Муну тарбиясын Пайхаммар уьйретди. Ким сув ичсе, оьле туруп, штраф берсин, башгъа зат этсин деп айтмады, ораза тутсун демеди. Шу сувун къусуп чыгъарсын деди. Гьа? Шу бир керен адам шу ичгенине оьз-оьзюн шулай тарбияласа, дагъы гези къояр, олтуруп Пайхаммар суннатын этейим деп. Азына энкей алгъан бусам яхшы эди, энкейжек. Булакъда жан шо, булакъдан. Да. Гьали онда дагъы да гележек. Бир-бир ерде сув ичеген, масала, ёкъ кружканг, зат да ёкъ. Оьле тургъан гьалда стаканынг да ёкъ тёкмеге, айтды чы, уллу зат савутдан ичмегиз, тёгюп тюгюл эсе гиччи стакангъа деген эди. Саллай савутну похламагъыз деген эди. Гьали гиччи яшгъа сув берсенг, сув ичме сюемен десе, ал, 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 ичин холодец этип къоя ону ичин. Бары да ашувагъын чыгъарып тюгюлмю? Масала, суннат бола, олай бир-бир адамлар да бола, бажармайгъан уллу адамлар. Масала, тёгюп ичсе, таза. Тёгюп ичме. Эдебин сакъласа. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Алда да охугъан эдик шулай гьадислени. Гьали мунда авзу булан булай ичип къоймакъ сувну, кружка ёкъ буса, о да ярай. Болмагъан заманда. Гележек о гьадислерде. Мунаны.